Lá Domhanda na Cruthaitheachta agus na Nuálaíochta atá ann na neamh. Lá ar chuirtar béim ar hácht na Cruthaitheachta agus na Nuálaíochta le dain níos fearr a chruthú de chách. Bhí mu ag duineh tartar as cart chlór, paper maché agus glue agus paint. Ránamid tartar mar bhí mu ag smaoinú ar an timpeallacht agus an domhan agus is brálinn ar fad an tartar. An rud is málam sa faoin cruthaíocht ná níl aon duine ná rálaat ghfuil tú mícheart ná aon rud mar sin, mar rinne tú é le tú hain, so níl sé ceart nó mícheart. Tá cruthaíocht tábhachtach mar taisteal rudaí nua, mar an sin ní bheith aon rud gan cruthaíocht. An cruthaíocht domsanna dathú. Is mála mé mar tá tú in an sinna aon rud atá tú a géirí, tá tú in an de fochuúchan a chur in úl. Nuair tá mé níos sinna tá me scéirí éadaíara, mar tá caithfí tú go leor cruthaíochta a bheith sios na sin. Tá me se a géirí bheith ina cins a bhéidir ar an telefís nó rud a cins. Mar sin nuair atá mé níos sinna agus cátar bheith an cruthaíochta. Tá Lá Domhanda na Cruthaitheachta agus na Nuálaíochta ó cheiliúradh ó 2021 agus chuirte a gcuine do dhaoine smaoineh ar chunas dain níos fearr a chruthú a gúsáid na Saolaíochta. Róisín cheiliúradh Nuacht Cúla4, Cur na Móna.